Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu ut li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye Numen, eechani, jek' ut k'anjelan. Li qatzolb'al chiru li kutan a'in naqataw sa' li capítulo 1 re li hu Josué. Nakatinb'oq re naq tatxik ajwi' chi rilb'al. Ut chiruheb' li oxib' po a'in yooqo chi rilb'al jarub' tasal wank li hu Josué ut chanru naq eb' li junjunq raqal naxtz'aqob'resi ru li jun chik toj reetal naq toowulaq sa' xraqik. Jo' li xchaq'aleb' ru hu. Sa' li xb'een capítulo, li hu Josué naxk'ut chiqu k'aru li taqataw chi sa' li hu Josué. Arin naqataw li xb'eenikeb' eb' laj Israel, reechaninkileb' li na'ajej, xjek'b'al li ch'och' ut li k'anjelak chi tz'aqal re ru jo' ke'xye chaq rib'eb'. Arin naqataw chanru naq a'aneb' ke'wulak chi reechaninkil chixjunil li ch'och' li b'arwan kiyeechi'iik chaq reheb'. Naqanaw naq chixjunil a'in moko ke'ruuk ta raj chixb'aanunkil wi ta raj ink'a' ke'xk'e li xpaab'aaleb' ut ke'ab'ink chiru li Qaawa' Dios. Sa' roksinkileb' li aatin a'in, nume'k reechaninkil xjek'b'al li ch'och', ke'ru chi rilb'al ut ke'ru chi xyu'aminkil ka'ajwi' sa' xk'ab'a' li xpaab'aaleb'. Ut sa' junpaat tinwotz aawik'in li kahib' raqal a'in li naqataw sa' li Santil Hu. Li xb'een, nume'k, xik sa' li na'ajej a'an. Josué capítulo 1 toj capítulo 5, versículo 12. Li xkab', reechaninkil li na'ajej. Josué capítulo 5, versículo 13 toj sa' li capítulo 12, versículo 24. Li rox, xjek'inkil li ch'och'. Josué capítulo 13, versículo 1 toj sa' li capítulo 21 ut versículo 45. Li xka, a' li k'anjelak. Josué capítulo 22, versículo 1 toj sa' li capítulo 24, versículo 33. Chi jo'ka'in natawliman li hu a'in ut wi a'an ke'osob'tesiik, wi a'an ke'xk'ul li b'arwan kiyeechi'iik reheb' xb'aan li Qaawa' Dios, a'an naraj naxye naq ke'ab'ink ut ke'xk'e lix paab'aaleb' rik'in li Qaawa' Dios. Ut li Qaawa' Dios nawulak chiru naq laj k'anjel a'in taawakliiq, tixsik' xyaalalil, taasik'oq, taapatz'oq, re naq truuq ajwi' chixtawb'al chixjunil li b'arwan naraj. Jo'kan naq aajel ru naq taqayal qaq'e sa' lix k'anjel li Qaawa' Dios, xb'aan naq li k'anjel maawa' re li winq, li k'anjel re li Nimajwal Dios. Us ta sik'b'il ru laj Josué re naq taakanaaq sa' xna'aj laj Moisés, re naq tixk'ameb' li tenamit, tixnumsiheb' li tenamit junpak'al, te'reechani li na'ajej, tixjek' li ch'och' chixjunil ut te'wanq chi sa. Re naq te'xk'ul chixjunil a'in, laj Josué tento naq tixyal xq'e chi anchal li xch'ool chi rab'inkil li k'aru naxye li Qaawa' ut li xchaq'rab'. Qayehaq reetal k'aru kiyehe'k re arin sa' li hu Josué capítulo 1 versículo 8 versículo 9 nawaj xkotzb'al naxye, Ink'a' taakanab' rilb'al xsa' xhuhil li chaq'rab' a'in, chak'oxla rix chi q'eq ut chi kutan, chi jo'kan junelik taab'aanu li k'aru naxye. Tat-usaaq ut chaab'il tat-elq sa' chixjunil laak'anjel. Versículo 9. Laa'in li yookin chi taqlank aawe, yal aaq'e ut kawaq aach'ool, matxiwak ut kaw xaqxoqat sa' laak'anjel, xb'aan naq li Qaawa' laaYos wanq aawik'in yalaq b'ar tatxik, chan li Qaawa'. Li xk'anjel li Qaawa' Yos moko nab'aanumank ta yal chi jo'kan, naraj b'an rilb'al li xpaab'aaleb' eb' laj k'anjel. Sa' jun chik aatin, sa' xk'eeb'al reetal chanru naq li Qaawa' Yos nokooxtenq'a nokooril rajlal kutan, ut maare naab'al ajwi' li ink'a' nokooruhank chi xb'aanunkil. Ab'anan b'oqb'ilo re xb'aanunkil li naqanaw ajwi' xb'aanunkil. Ut wi raj taqapaab' ut taqaxok li xchaq'rab', ma ink'a' tab'i' toxtenq'a li Qaawa' Yos chi xb'aanunkil chi chaab'il li qak'anjel? Ut toj a'an ajwi' li naroyb'eni li Qaawa' Yos rik'in chixjunileb' laj k'anjel chalen toj sa' xraqik a ruuchich'och' a'in. Qilaq li naxye qe Apocalipsis 14:12. Arin na'ajmank ru li xyu'ameb' li sant, a'aneb' li neke'xk'e xch'ool chirix li xchaq'rab' li Yos ut chi xpaab'ankil li Jesus. Ma xak'e reetal li paab'aal jo' neke'xye sa' jun chik aatin naru reek'asinkil junaq li nimla tzuul ut xkutb'al sa' jalan chik. Aajel ru xpaab'ankil li Qaawa' Dios ut ab'ink chiru, xxokb'al lix chaq'rab', a'an li kitaqlaak wi' laj Josue. Ink'a' tatxik chi moko sa' laanim chi moko sa' laatz'e chan, tiik b'an naq tatxik re naq us tat-elq sa' chixjunil. Xchaq'aleb' ru aatin li naxye ajwi' li Qaawa' Dios cho'q aawe anaqwan, li toj naxk'e xkakub' li qach'ool anaqwan re xb'aanunkil li qataqlankil. Wi nakawaj xnawb'al chan ru naq tatruuq chi elk chi chaab'il, jultikaq aawe li kiyehe'k re laj Josué, Matxuwak ut kaw xaqxoqat sa' laak'anjel, xb'aan naq li Qaawa' laaYos wanq aawik'in yalaq b'ar tatxik. A'an ajwi' li naxye aawe li Qaawa' Yos anaqwan. Ut rik'in a'in nawaj xraqb'al li qak'anjel, li Yos taxaq chi'osob'tesinq ut chitenq'anq aawe jo' laajunkab'lal, laak'anjel ut chixjunil li b'arwan li nakab'aanu rajlal kutan. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, junelik b'oqb'ilat re naq toowochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.